Na isolisoli cecere duadua ni Kalou ena noda bula na tamata. Na yagomu, na nomu gauna ni bula, kei na nomu galala. Ni ko yacova mai na ivakatakadede ni bula o tiko kina oqo, eratou tu donu sara ga na ka e tolu. Tu donu nomu gauna, tu donu nomu kaukauwa, nomu totoka, na yagomu, tu tale ga e ligamu na galala taucoko. Ni da se gone, eda se lewai voli mai vei ira na noda itubutubu. Ni da sa qase, da vakawati, sa tiko tale e dua e yasada me kila na nomu galala, na nomu gauna. Ko vakayagataka, nomu vakayagataka. Na bula vakacauravou, vagoneyalewa eda yacova tu oqo, sa tu donu taucoko kina na ka taucoko. Your body, your time, and your freedom. Na yagomu, nomu kaukauwa, nomu bula, nomu gauna, kei na nomu galala. Ia, na taro levu au via taroga tiko vei keda nikua, ko na vakayagataki iratou vakacava na ka e tolu? Ko na vakayagataki iratou vakacava? Ko na vakayagataka vakacava na kaukauwa ni nomu bula? Ko na vakayagataka vakacava na nomu gauna? Ko na vakayagataka vakacava na galala sa tu e ligamu? Qo na taro ena dau bolei keda tiko ni da sa dau yacova mai na vatavata ni gauna me da sa ladeva yani kina na bula vakacauravou, vagoneyalewa. Ena dau tarogi keda tiko na taro levu ya. Ko na vakayagataka vakacava? Ko na vakayagataki ira vakacava na isolisoli cecere, lagilagi, dokai ni Kalou oqo? Ni da yacova mai na vatavata ni gauna me da sa butuka yani vakamalua na bula vakacauravou kei na bula vagoneyalewa. Au cavuta e dua na vosa nei William Shakespeare, so vei kemuni na kila. E raica o koya na vuravura ni vaka e dua na vatavata. Ka da lako mai, ka da curu mai vakalekaleka, ka da mai vakatasuasua ena vatavata oqo, era saravi keda na tamata. Sa oti ga na gauna ni nomu vakatasuasua, sa tiko tale e matamu e dua na katuba mo curu yani kina ni sa oti nomu gauna. Qai vaqo na nona vosa au quote-taka. The world is a stage. Men and women are merely players. We have our entrance and we have our exit. Ka via tukuna tiko o koya, na vuravura oqo, ko na cabe mai, soli vei iko e dua na gauna lekaleka mo vakatasuasua me raici iko na tamata. O qito vakacava? Qito vakavinaka se o qito vakaca? Ni sa na oti na gauna lekaleka ga ya, sa tadola tale tiko e matamu na katuba mo sa curu tale kina ni sa oti na nomu gauna. E raica o koya na vuravura me vaka oya. Eda cabe mai ena noda bula vakacauravou, vagoneyalewa, ni se cabe tiko kina oqo. So vei kemuni sa butuka na vatavata ya. Ni ko sa yacova yani na yabaki 18, 19, 20, balavu sara me laki yacova yani na 21. E so vei kemuni se qai kalawa tiko yani vakamalua. Se bera ni o yacova na vatavata ya, ni ko sa kalawa tiko yani vakamalua, o cabe tiko yani vakamalua. E so vei kemuni sa tu sara ga na dela ni vatavata ya, era saravi iko tiko na wekamu. O qito vakacava, o vakaitovotaki iko vakacava, o cakacaka vakacava, o na saravi ena vatavata ni gauna ya. Nanuma tiko ni na yaco tale mai na gauna sa na oti na nomu gauna ena vatavata ni vakaraitaki iko. Sa na tadola tale tiko na katuba i matamu ni sa oti na nomu gauna, mo sa lako yani ni sa cava na nomu bula e vuravura. Ia, na taro levu ga eda taroga, ni ko cabe mai ena vatavata ni gauna oqo, ka coka i drauna vakadua tu kina na bula, kemu totoka ni ko goneyalewa, coka drauna tu na nomu kaukauwa ni ko cauravou, vata kei na kena tu donu tu na gauna ni bula, vata kei na nomu galala taucoko. Na taro levu, ko na vakayagataki ira vakacava na isolisoli ni Kalou e tolu au via tara tiko ena siga levu nikua? Ko na vakayagataka vakacava? Au via talanoataka vei kemuni ni dua na italanoa e koto na iVolatabu. E talanoataka o Jisu ka biu mai me idusidusi vei keda. Talanoataka toka o koya ena Luke wase 15. Ni kila na italanoa rogo levu ya, na italanoa ni gone cidroi. Gauna sa ladeva kina o koya na vatavata ni bula vakacauravou, sa qai lako vei tamana, qai tukuna vei tamana, solia, solia mai vei au, solia mai vei au, solia mai vei au na ivotavota ni yau a maroroya tu me noqu. Solia mai vei au. Sega ni bureitaka o tamana. Solia vua. Vei au, noqu vakasamataka na italanoa oqo, o koya e kerea tiko, solia mai vei au na gauna, solia vei au na galala, solia tale ga mai vei au na iyau meu vakayagataka kina na kaukauwa e tu oqo noqu bula. Kerea o koya e tolu na ka ya. Solia vei au na gauna, solia vei au na galala, solia tale ga mai vei au na kaukauwa meu vakayagataka kina na kaukauwa ni yagoqu oqo niu sa cauravou mai. Tukuna o tamana, okay, fine. Here you are. Via vakayagataka, taura. E talanoataka na iVolatabu ni sa biu toka o koya na matamata ni katuba ni vale i tamana. Sa qai vakayagataka na nona iyau ena marau ca e vuqa. Reckless living. E vakayagataka na nona iyau, e vakayagataka na nona galala, e vakayagataka na yagona ena marau ca e vuqa. Qai lai kena itinitini, na kana belu ena bai ni vuaka. The question that I want to raise with you today: your freedom, your body, your time, how would you use them? How do you utilize them? Ko na vakayagataka vakacava? You have all the freedom. Nikua sa kaila vakalevu cake tiko na galala. Na galala vata kei na dodonu ni dua na gone. Fine. It's good. But the basic question keeps ringing back. How would you use them? To bring about the good. Your family, the community you live in. How would you impact the world? How would you impact the society? How would you impact the school you are in now? Ko na vakayagataka vakacava na nomu galala, na nomu dodonu, kei na nomu kaukauwa, kei na nomu gauna ko mai vuli kina ena koronivuli qo? O na vakayagataka vakacava? E va na koronivuli au chaplain kina. Au tekivu i Lelean, Ba Methodist High School, Lomaivuna High School, Ra High School. Sa dua na ka noqu experience, let me share with you. Sa dua na ka na leqa ni tovo ni tabagone ni ra sega ni maroroya rawa na nodra vakayagataka na nodra galala, freedom, na nodra kaukauwa kei na nodra gauna ni bula. Au tukuna tiko na reflection vavalagi. Ke o sa sega ni vakayagataka na vakavinaka na ka oqo, era na raici iko na tamata, you are wasting your time. You are wasting your time. E bibi meda vakasamataka vakabibi na ka au tukuna tiko, ra cauravou, na goneyalewa. Baleta oqo, ena sega ni dua tale na gauna mo na lesuva tale ni ko sa pasitaka e dua na gauna. Lako tudei ni vuravura da tiko kina oqo, advance, advance, advance. You go forward, you go forward. You will not retreat at any time. Ni sega ni dua na gauna mo na suka lesu tale. Kila tiko ni calidi na liga ni sekodi, ni oti e dua na siga, dromu yani. Na siga ya, kei na sekodi ya, na aua ya, na miniti ya, na siga ya, na vula ya, ena sega ni lesu tale mai vakarua e matamu mo lakova tale. Sega. Ni sa calidi tiko na liga ni sekodi i ligaqu, ena sega tale ni dua na gauna meu na lesuva kina na gauna ya. Never. It's a natural law. Eda toso tiko ga ki liu, toso tiko ga ki liu. Au se makare vakavinaka tiko ga vei au noqu vakasama na gauna oqo, noqu a se vuli tiko ga me vakataki kemuni. Au raica na kequ itaba, na kena totoka sara ga niu se cauravou cake mai. Au raica tale na kequ itaba niu sa laki vakawati, ke totoka. Au raica tale na kequ itaba oqo, sa sikona uluqu. Au na lesuva tale na gauna? Never. Ena sega ni da lesuva tale. You have the chance here with you to educate yourself. How would you use that opportunity? Ko na vakayagataka vakacava na gauna lagilagi oqo o taukena? So ra qai dau bulia na kena sere, sa oti na nodra vuli. Isa, lai gauna mo ni lesu tale mai, meu tei mai vuli tale mada vakalailai. Na dodomo memela laki rorogo mai. Sa moce, sa moce, sa moce na wekaqu yalowai. Dua na gone vuli a qai tagicaka tu ga na nona gauna. A soli vei iko. You were given that time. And you don't take it seriously. We will never retreat. We will never go backward. Natural law that we advance and go forward. To the last day we are heading to. Sa vagauna na ka kece ga, ka na vuku noda lesoni nikua. Sa vagauna na ka kece ga. Sa tu na gauna o sucu kina. Sa tiko tale ga na siga ena oti tale kina nomu bula. Ia mai na gauna ko sucu kina kei na gauna ko na laki mate kina, o cei e kila? Da mai vuli tu qo ena koronivuli qo. So beka vei keda na sega ni laki yacova sara yani me cauravou, sa oti koso. So beka vei keda sega ni mani laki yacova sara yani na nona vakawati, sa cava koso. Eda sega ni kila ya, sega ni dua e kila. Na taro ga e tiko, eda na vakayagataka vakacava na gauna e soli vei keda? We live on borrowed time. Sega ni dua na noda gauna tamata e vuravura. E cava? E isolisoli ni Kalou, e soli ga vei iko na gauna. Ko na vakayagataka, o na vakayagataka vakacava? Au talanoataka tiko na italanoa ni gone cidroi, nona vakayagataki gauna cala, nona vakayagataki kaukauwa cala, nona vakayagataki galala cala. Laki kena itinitini sara ga me kana benu ena bai ni vuaka. E sega ni sauma rawa ga vakavinaka o koya na taro lekaleka duadua ga, e tolu tiko ga na vosa vakaperitania. How? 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 O vakayagataka vakacava? Sega ni sauma vakavinaka. Ni sega ni sauma vakavinaka, qai kidacala. Sa via kana, sa taro cakacaka me vaqara cakacaka me bula. Sa tukuna mai na itaukei ni vale, e sega ni dua na cakacaka tiko qo, kevaka ga o vinakata, na noqu bai ni vuaka e tiko ya. Ia sa rauta, baleta au sa via bula tiko. Sa yaco i bai ni vuaka, sa lala na kete. Sa ra lako mai me ra vuaka na kana, me ra mai kana na vuaka, sa wili tale ga vakavuaka i loma. Na kedra kakana na vuaka, sa kena kakana tale ga. Freedom, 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 your time, your time, your time, your body, your body, your body. How? How? O na vakayagataka vakacava? O na vakayagataka vakacava? O na vakayagataka vakacava? Au lai sikova e dua na cauravou e biu valeniveivesu. Au sa lako yani keirau sa tagane, daru lotu mada. A dua sa neirau lotu. A oti na neirau masu, au sa qai tukuna vua, dua na daru lesoni lekaleka. Io, ia saka. Na daru lesoni qo, rai katuba leka. O na wilika mai vei iko, o na wilika mai vei kedaru na nodaru lesoni. Au raica sara ni sa lomaleka o koya, ni sega ni dua na iVolatabu tiko vei au, sega ni dua na iVolatabu tiko vua. Ia nodaru lesoni ga qo. Rai mada i katuba leqa. Rai sara o koya i katuba leqa. Na cava o raica? Au raica saka na bai vatu. Vinaka. Rai tale mada vakarua, na cava o raica? Au raica saka na waya ni ra qali tiko i cake. Vinaka. Kena ikatolu, rai tale mada, rai tale mada vakavinaka. Na cava tale o raica? Au raici ira saka na ovisa ni valeniveivesu ni ra tu cake tiko i tautuba. Oi sa i koya qori na nodaru lesoni. Lesoni qori e kau mai ena Luke wase 15, na nona laki tini ena bai ni vuaka na gone cidroni. Tuva na kena vatu, qali na kena waya, tiko na kena ivakatawa. Tuva na kena vatu, qali na kena waya, e tiko na kena ivakatawa. Na cava na vu ni nona laki tini e kea? Baleta ni sega ga ni kila me vakayagataka vakavinaka na nona galala. Sega ni vakayagataka vakavinaka na nona gauna. Sega ni vakayagataka vakavinaka na kaukauwa ni nona bula. Kemuni na cauravou, na goneyalewa ni rogoci au nikua. Na taro oqo ena lili tiko e domomu ena veigauna taucoko. De dua na gauna au na sikovi iko tale yani valeniveivesu, ni ko sa tiko e valeniveivesu, au na taroga vei iko na taro oqo. How do you utilize your time, your body, your freedom? O na vakayagataka vakacava? You have all the time in the world. You have all the opportunity in the world. But the fundamental question is, how do you use these basic tenets of human life? Ko na vakayagataka vakacava? Sa qai tukuna vua na cauravou qo, tagane, o sa kila nomu leqa. Sa mai tuva na kemu vatu, qai mai qali na kemu waya, era mai tiko na nomu ivakatawa. O sa kila. O iko sucu mai me tamata galala e vuravura, me kua ni ko tiko ena dua na vanua ko vesuki kina, mo bula galala, mo rekitaka na vuravura, mo cakacakataka na vuravura, mo marautaka na vuravura, na leqa e yaco vei iko. Baleta ni ko soli iko ca. Ko soli iko ca. Na nomu soli iko cala, laki cala tale ga kina na nomu vakayagataki gauna, nomu vakayagataki galala, nomu vakayagataka na nomu kaukauwa. Na kena itinitini vei iko. Na bai ni vuaka o sa mai tiko kina oqo. Tuva na kemu vatu, qali na kemu waya, era tiko na kemu ivakatawa. Na cava na vuna na tukuna na vuku? Mo nanumi koya ka buli iko ni ko sa cauravou tiko. Na cava sega ni tukuna kina o koya? Mo nanumi koya ka buli iko ni ko sa qase tiko mai. Na cava sega ni tukuna kina o koya? Mo nanumi koya ka buli iko ni ko sa vakawati. Na cava sega ni tukuna tale ga kina o koya? Mo nanumi koya ka buli iko ni ko se gone lailai tiko mai. Oti qai biuta kece o koya, biuta na qase, biuta na gone. Oti ya sa qai tukuna o koya, nanumi koya ka buli iko ni ko sa cauravou tiko se gone yalewa tiko. Baleta na cava? Baleta na gauna oqo e tu taucoko sara ga kina na bula. Na kena lagilagi taucoko, na kena kaukauwa taucoko. Tu donu kina na gauna, tu donu kina na kaukauwa, tu donu kina na galala. Ka rawa ni dau tacavu rawarawa na qavokavoka ni tamata me vakayagataka vakalialia. Na cauravou, na gone yalewa kei John Wesley, I'm proud of you. I'm proud of you. I'm proud of you. Prefects, we are proud of you. You are the role models of the school. But the question is, how would you use the opportunities that you are inducted into today? Ko na vakayagataka vakacava na nomu galala ni veiliutaki? Mo veiliutaki kina. Na nomu gauna, na nomu kaukauwa. Nikua o sa vosa ni yalayala. Rogoca na vosa ni yalayala nikua, ni tarogi nikua. O na solia taucoko na nomu igu kei na nomu kaukauwa ena veinuitaki era solia vei iko na gonevuli kei na qasenivuli, mo prefect ni koronivuli qo. Au sa vakadinadinataka me vukei au kina na Kalou. So help me God. Na vosa lailai qo, keimami na raica. How would you perform? How would you perform? I hope we will perform to the best, to the best, to the best of our abilities. Kemuni na cauravou, na goneyalewa. Na dua na ka na neimami marau nikua na nomuni tubutubu. Keimami raici kemuni ni ko ni tubu cake mai mo ni cauravou, goneyalewa e Viti. Taro ga ena lili muri tiko, keimami na dau taroga tu na qase. Ni keimami sa raici kemuni, ni o ni sa butuka mai na vatavata ni gauna lagilagi duadua ni bula kei vuravura. Isa, era na yaco vakacava na itabagone kai Viti, na cauravou kei na goneyalewa, ena dela ni nodra gauna? Era na vakaoti gauna, you are wasting your time. Se keimami na tukuna kece, o, sa ka lagilagi dina ni da raici ira. Au tinia na noqu reflection. Se cava eda cakava, se cava eda cakava, vakayagataki gauna vakacava eda cakava, vakayagataki bula se kaukauwa vakacava eda vakayacora, vakayagataki galala vakacava eda vakayacora. Na dua na siga, ena dua na siga, rogoci au, ena dua na siga eda na tu cake yadua kece ena mata ni tikotiko ni veilewai nei Karisito, meda dui vakatusa yadua kina na noda bula. Ena dua na siga eda na tu cake yadua. Ena sega ni dua e kaciva na yacamu. E sega ni dua ena soli itukutuku ena vukumu. O noqu qasenivuli tiko qo me solia vei kemuni na itukutuku noqu bula. No, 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 no. O tamaqu tiko qo me solia na itukutuku noqu bula. No, no, no. Keda yadua eda na tu cake ena mata ni Kalou, meda dui solia yadua kina na itukutuku ni noda gauna, noda vakayagataki gauna, noda vakayagataki kaukauwa, noda vakayagataki bula, na noda vakayagataki galala, se vinaka se ca. Ya na vu ni nona lai tinia tu na nona ivola. Na vuku qai tukuna tiko, tou rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo, na cava? Mo vakarokorokotaka na Kalou ka muria na nona ivunau, ni sa i koya ga oqo na itavi taucoko ni tamata ena rawa ni raica kina vakavinaka na tamata na ivalavala kei na ivakarau ni bula dodonu me bula kina ena bula oqo, me rawa ni yaga nona gauna, yaga nona kaukauwa, yaga nona bula, ka yaga tale ga na nona galala me rekitaka na tamata na nona bula ena gauna e bula kina. Kevaka sa sega ni va oya, me sa na qai kuretaki liga ga ka tukuna, sa dua na cauravou goneyalewa waste time sa lako ya. Ia au vakabauta tu ni yaca cecere nomu koronivuli, kakua ni biuta i ra. John Wesley. Na cava e kilai kina o John Wesley? Discipline, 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 discipline. Na cava e kilai kina o John Wesley? Discipline, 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 discipline. Au nuitaka tiko ni na sega ni yaco na koronivuli oqo me indiscipline, me veibasai kei na ka e kilai kina na turaga vakayacani ena nomuni koronivuli. Ena rawa vakacava ya? Vakarokorokotaka na Kalou ka muria na nona ivunau. Ni sa i koya na itavi ni taucoko ni tamata ena vakadodonutaki kina na noda ilakolako ni bula oqo. Da tu doudou rawa e matana ni sa cava na gauna na noda vakatusai keda na nona isema tabu. Au via tinia na noqu ivunau ena high note. Na cava? We are proud of you. We are proud of you. Dua na ka na neimami marau, neimami raici kemuni nikua. Prefects, we are proud of you. Don't put that down. Don't drag it down. Keep high, don't go low. Me vakacaucautaki ka rokovi na Kalou ena koronivuli, ena noda bula, nodra bula na qasenivuli. Au sega ni vakabauta keda sa muria oya ena cavu dina na isausau ni 2017. Ka vakavuli, moral, vaka tale ga kina vakatagedegede cecere, lagilagi, koronivuli, me dokai ka rokovi ka vakacaucautaki kina na Kalou. Na yaca saka ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu, vakalougatataka na nona vosa, noda rawa tiko ena siga levu edaidai. A cuva sobu meda masu. Me vakavinavinaka vei kemuni. Me marau, reki ni keimami raici ira na luvei keimami. Totoka. Tu donu na bula, coka i drauna. Me keimami marau vakalagilagi kemuni kina na Kalou. Keimami sa cabora vei kemuni na koronivuli oqo. Nomuni talai, na nomuni tamata na iliuliu. Koronivuli. Masulaki ira yadudua sara na qasenivuli, cauravou, na goneyalewa, turaga, na marama. Ni kacivi ira mai me ra mai veiqaravi na koronivuli oqo na 2017. Taucoko keimami sa laveta na nodra bula, na nodra vuvale, na luvedra, ena nomuni serau na Kalou, me ra vakatabui, me ra vakalougatataki, vakasavasavataki, ka vakaukauwataki, ka vakasinaiti tu ena vu vakayalo, me ra qarava vakavinaka kina na nodra itavi na gauna bibi ena donumaka oqo. Vakavulici keimami, keimami kila, oqo ga na gauna keimami veiqaravi kina. Sega tale ni dua na gauna keimami na lesuva tale, me keimami cakava vakarua tale na ka keimami sa cakava. Se keimami vakacalakataka, keimami na sega ni lesuva tale ni dua na gauna me keimami na vakavinakataka tale kina. Ni vukei keimami, keimami kila ni oqo ga na gauna e tiko e ligai keimami. Keimami sega ni kila na gauna sa bera, ni keimami se bera ni yacova yani. Keimami sa kila na ka sa oti, ni keimami sa lakova oti mai. Ni solia ga vei keimami na kaukauwa me keimami qarava rawa kina na gauna keimami bula donumaka oqo. Ni tu vei keimami na kena gauna kei na kena kaukauwa. Sa masulaki ira na gonevuli vei kemuni. Masulaki ira na cauravou, na goneyalewa era vakatabui rawa edaidai, na prefects ni koronivuli. Ni solia vei ira na yalodei, na yalodoudou, na tutaka ka dina, na ka dodonu, na ka savasava, e vaka na lomamuni me laveti cake kina na koronivuli oqo ena itovo vinaka, na itovo dodonu, na itovo savasava, mo ni rokovi ka dokai kina na Kalou. Me ra raica na koronivuli oqo na veikoronivuli tale eso, ka ra raici kemuni na Kalou, ka vakalagilagi kemuni na Kalou. Masulaki ira na cauravou, na goneyalewa, so era se qai curu vou mai na yabaki oqo. Kauta laivi na rere, kauta laivi na yaloilai, kauta laivi na vucesa. Ni vakasinaiti ira ena kaukauwa mai cake. Ra yaco me ra gumatua, me ra gumatua, me ra gumatua, me vaka na nomuni veikacivi ena neimami bula. Masulaka na nomuni talai sa tiko voli ena kedra maliwa. Itavi bibi e kacivi ira kina. Ni vakalougatataka na nodra bula me ra vosa vakadodonu, vosa ena doudou, vosa ena dina kei na dodonu, ena savasava. Me maroroi kina na neimami koronivuli na veika e vaka na lomamuni na Kalou, mo ni rokovi ka dokai kina. Masulaki ira na komiti ni koronivuli, kena manidia, kena chairman, ira kece na kena komiti. Vakasinaiti ira ena nomuni kaukauwa na Kalou, me ra vakasaqara matua na ka dina, na ka dodonu, na ka savasava, mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou ena koronivuli oqo. Oqori saka na neimami masu. Sa cabo vata kei na neimami bula ni vakarokoroko kei na veidokai. Na yaca i Karisito Jisu na Luvemuni, neimami isoro donu ka iVakabula. Emeni.